Hola a todas y todos. Bienvenidos a la Loca de los Cuentos, el lugar donde los sueños más mágicos y maravillosos cobran vida. Libertad y la gran tormenta. Había una vez una niña de 5 años llamada Libertad, con ojos brillantes y el corazón lleno de valentía. Aunque era pequeña, todos sabían que era una verdadera guerrera. No llevaba armadura ni espada, pero su fuerza venía de su espíritu, su amor por la naturaleza y su corazón lleno de coraje. Un día, mientras jugaba en el claro del bosque, el cielo, que hasta hacía poco era azul y despejado, comenzó a cambiar. Las nubes se volvieron oscuras y gruesas, cubriendo el sol y anunciando la llegada de una gran tormenta. El viento empezó a soplar con fuerza, haciendo que las ramas de los árboles crujieran y las hojas volaran como si quisieran escapar. Libertad se detuvo y miró hacia el cielo. Sabía que esta no era una tormenta cualquiera. Había escuchado historias sobre la gran tormenta, un antiguo poder que traía caos y miedo, y que solo aquellos con un corazón puro y fuerte podían enfrentarse a ella. Los animales del bosque comenzaron a correr y esconderse. Los pájaros volaron a sus nidos, y las pequeñas ardillas se escondieron en los troncos huecos. Pero Libertad no se movió. Sabía que la tormenta estaba viniendo a buscarla, y estaba lista para el desafío. De repente, el viento rugió aún más fuerte, y un rayo iluminó el cielo. La tormenta había llegado. Con cada trueno, la tierra temblaba, y las gotas de lluvia comenzaron a caer como si fueran flechas, rápidas y pesadas. Pero Libertad no sintió miedo. Se mantuvo firme, mirando hacia la tormenta con determinación. «Soy Libertad, la guerrera del bosque», gritó al cielo. «No le temo a la gran tormenta». La tormenta rugió en respuesta, lanzando relámpagos y más viento. Pero Libertad sabía lo que tenía que hacer. Recordó las palabras de su abuela, quien siempre le había dicho: «La tormenta no es enemiga, solo una prueba. Si escuchas con el corazón, sabrás cómo calmarla». Cerró los ojos y se concentró. En medio del rugido del viento, Libertad comenzó a escuchar algo más profundo. Era un susurro, suave y triste, como un llanto lejano. La tormenta no estaba enfurecida porque quisiera destruir, sino porque estaba sola y perdida. Con su pequeño cuerpo empapado por la lluvia, Libertad levantó los brazos hacia el cielo y habló con voz suave, pero firme. «No estás sola, gran tormenta. Yo estoy aquí contigo. No necesitas destruir nada. Juntas podemos encontrar la calma». Las nubes giraron sobre ella, más negras y furiosas que nunca, pero Libertad se mantuvo firme. Sabía que, dentro de toda esa oscuridad, había un corazón perdido que solo necesitaba ser escuchado. De repente, el viento comenzó a calmarse. Las gotas de lluvia, que antes caían como si fueran espadas, se convirtieron en suaves caricias sobre su piel. Entonces, la nube más grande y oscura se abrió lentamente, y de su centro salió una figura. Era la tormenta misma, pero no como Libertad la había imaginado. Era una mujer alta y hermosa, con cabellos largos como el viento y ojos brillantes como los relámpagos. En su rostro ya no había enojo, sino tristeza. «Has visto mi dolor», dijo la tormenta. «Nadie antes había escuchado mi llanto. Siempre he estado sola, viajando de un lugar a otro, buscando compañía, pero solo causaba miedo». Libertad la miró con compasión. «No tienes que estar sola», dijo la pequeña guerrera. «El bosque, el cielo, y hasta yo, estamos aquí para ti. Solo debes aprender a ser gentil, como la brisa que acaricia las hojas, en lugar de ser un huracán que las destruye». La tormenta, tocada por las palabras de Libertad, sonrió por primera vez en siglos. Lentamente, comenzó a desvanecerse, y con ella, las nubes se aclararon. El cielo se volvió de un azul suave, y el sol, que había estado escondido, volvió a brillar, iluminando el bosque con su luz dorada. Libertad sintió el calor del sol en su rostro y supo que había ganado. No con la fuerza de una espada, sino con el poder de su corazón. La tormenta,
ahora convertida en una brisa suave, le susurró al oído: «Gracias, Libertad. Eres una verdadera guerrera, una que lucha con el amor y no con la ira. Siempre estaré contigo, pero ahora seré una amiga y no una amenaza». Y así, la pequeña Libertad, la guerrera del bosque, se enfrentó a la gran tormenta y la convirtió en su aliada. Desde ese día, cada vez que el viento soplaba suavemente entre los árboles o la lluvia caía con dulzura sobre el bosque, Libertad sabía que era su amiga la tormenta, recordándole que el verdadero poder no está en la fuerza, sino en el amor y la comprensión. La verdadera fuerza no reside en la batalla o en el enfrentamiento, sino en la capacidad de comprender, escuchar y tener compasión. Cuando enfrentamos lo que nos asusta con amor y valentía, podemos transformar lo que parecía un enemigo en un aliado. Fin. Si te ha gustado, no dudes en darme un pulgar arriba, comenta, comparte con tus amigas y amigos, y dale a la campanita para no perderte la próxima aventura. Dulces sueños, pequeñas y pequeños soñadores.